S Echo von Hanns Glückstein. In so me Kurort in de Palz kann's Echo mer versuche, drum dun die Leit vun weit un breit des Neschtel oft besuche. Des Echo war fer den Ort e Goldgrub fascht zu nenne, un sunntags ströme Fremde naus, als deet's im Wald dort brenne. Vun alle Gaue Deitschlands her dun do die Leit verkehre, nur um des, was se quatschen laut im Echo do zu heere. Jingscht dut ach so'n Englischmän sich in des Nescht verliere. Der will in seiner Muttersprooch des Echo mol probiere. Er ruft un schreit, er kreischt un welscht, doch s Echo dut verstumme. Un als er widder kreischt so laut, do dut e Weib herkumme, die dut zum Lord in Pälzer Sprooch, dem Dialekt, dem nette, mit ganz verlegner, dummer Mien voll Ufregung jetzt redde: Ja, s dut mer leed, s Geheimnis muss ich wege ihm verletze. Der Bursch, der wu des Echo macht, der kann net Englisch schwätze.